Señor Presidente, ora a firma esaki, no tabatin konsulta. No tabatin konsulta ku ningun sindikato, no tabatin konsulta ku ningun hende den nos komunidat, señor Presidente. A firma un bestuurlijk akkoord kaminda ku a bisa ku Aruba ku Hulanda ta bai traha ariba un Rijkswet i esaki ta e normanan di e Rijkswet ku nos tin ku bai kumpli kuné, señor Presidente. Señor Presidente, nos no a mira na e momento ei ningun ministerraad besluit kaminda ku ta bisa ku tin hende ku awe ta den Parlamento lo no ta di akuerdo, señor Presidente. Ningun ministerraad besluit den kual den Parlamento aki tin tres o kuater ku a partisipá den e desishon ei, señor Presidente, pa aprobá e bestuurlijk akkoord, pa aprobá e Rijkswet. Ke men, si bo kier bin akinan awe bisa ban habri bek e diskushon, e tempu ei nos tabata tin otro perspektiva, nos tabata tin otro pensamentu, señor Presidente, e ora ei por tabata sali for di un punto mas humilde, mas sinsero, ku kualkier hende por kere bo, señor Presidente. Kualkier hende por duna bo un krenchi kredibilidat si bo a bin kiden bisa e tempu ei nos a firm'é, en bèrdat nos no mester a firm'é, señor Presidente, òf kualkier motivashon, p'esei awe nos ta bin bek riba dje. Pero hasi manera ku tabata a firma e founding document di e Rijkswet aki, ku bo bai di akuerdo den ministerraad ariba kada punto di e Rijkswet aki, señor Presidente, anto e ora ei mi ta kere ku kada hende, hopi bes ta papia di 2147 firma, señor, kada un di e 10.000 personanan ku bon boluntat a firma un dokumento ku e partido MEP a punta nan pa firma, señor Presidente, no a wòrdu bisá e bèrdat ku ta e mesun partido, e mesun lider di e partido, e dirigentenan prinsipal di e partido a firma e founding document pa e Rijkswet, señor Presidente. E ta ariba papel, nos no por desmintí i no tabatin un arepentimentu aki den nan ku sorry nos a firma un kos robes, nos no mester a firm'é. I despues, señor Presidente, no solamente ku a firm'é e 24 di yüni, pero a sigui intensivamente, señor Presidente, a sigui bin kada bes aki den Parlamento. Kuantu bia nos no a wòrdu yamá? Señora Evelyn Wever-Croes ta para akinan ku sierto sentido di orguyo. Wak kon leu nos ta kaba. Awor nos a yega einan, nos a yega einan fase tantu di e Rijkswet, e Rijkswet, señor Presidente. No a papia di un otro onderlinge regel, e Rijkswet. A bin ki den nan, mi ta kalkulá señora Gerlin Cruz por kòrda, sinku, por lo menos sinku, seis bia bin duna presentashon wak kon leu nos ta ku e Rijkswet, señor Presidente. Sei ta lokual a bin presentá aki den, no un biaha, sinku òf seis biaha. Kada bes nos ta un tiki mas leu, nos ta un tiki mas leu. Supuestamente nos ta bende nos outonomia, nos ta hòrka nos pais, anto kada be a bin ki den pa splika kon leu nos ta ku e Rijkswet, señor Presidente.